Það er frábær leikur, stór sigur, ertu ánægður með þína stráka? Ég bara mjög sáttur, spilum góða vörn allan leikinn, heldum við eitthvað undir 70 eða eitthvað. Mjög góð vörn og vorum að hitta vel, það var flott. Ættu vonað að setja svona mörg stig í kvöld? Já, ef ég var opið sko, þá geti ég alveg sett það sko. Gekk mörg opinn og setti mörg. Nú veistu við 21 stig, 7 af 8 eða þristum, öll stigin að þryggja stegar línni, þetta eitthvað sem við munum sjá frá þér í vetur? Já, ef ég var opinn, þá held ég að fara að skjóta. Og vonandi bara andetti, held að fara að detta.